Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Көрсүбэтэхпит балайда өр буолла. Билигин ахсынньы ыйбыт ортолоон эрэр. Ыйбыт туолара чугаһаата. Халлааммыт өссө даҕаны сылаас турар. Бүгүн видеостарга сананным. Төбөбөр билигин улахан туох да суох, туох кэлэр эбит диэммин кэтэһэбин. Кэпсэтии таҕыстар ханнык диэммин эрэнэ күүтэбин. Билигин оттон бу тыаҕа бэйэм төрөөбүт дойдубар ааспыкка эппитим курдук сылдьабын. Манна кэлбитим үс ыйтан орто, үс аҥаар ый буолан эрэр. Өссө даҕаны анаһааскааҥҥа дылы сылдьан кыһыны туораан бу өйү-санааны билигин дьэ бу үс ый буолан баран өйдөөн көрөбүн. Киһи туруга уларыйарын. Аргыый аҕайдык дьэ бэйэм бэйэҕэр сырыттаххына турук уларыйан били куруук кэлиилээх-барыылаах, ыксаллаах, тиэтэллээх аныгы олоххо олордоххо киһи хайдах эрэ маннык аныгылыы эттэххэ программа курдукка киирэн хаалар. Билин аны оҥоруохтаахпын, онтон оннук гыныахтаахпын диэн уонна өй-санаа уларыйан хаалыыта билигин обществоҕа наһаа улахан баар. Ити цифровой техника наһаа күүскэ киирэн, онно күн-дьыл олус элбэх барар, киһи чувствота хабыллан хаалар. Манна биллэн турар уһун күнү быһа бу билигин кылгас күммүт муҥутаан кылгаан эрэр. Сотору муҥутуур кылгас күннэр үүнүөхтэрэ. Онно да буоллар син биир киһи таһырдьаттан арахпакка салгыҥҥа сылдьан, үлэлээн-хамсаан, тымныыны кытта эриһэн, урут өбүгэлэрбит олорбуттарын курдук бу айылҕалыын алтыһан, бэйэни көрөн сырыттаххына букатын атын турук кэлэр. Төһө даҕаны Сибээс баар да буоллаҕына киһи интернеккэ игин улаханнык киириэн баҕарбат, ону уһун күнү быһа олоруоххун баҕарбаккын. Аҕыйах мүнүүтэ киирэн сонуну көрдөххүнэ сөп буолан хаалаҕын, өйүҥ туолан хаалар. Хайдах эрэ хамсаныаххын, имсэниэххин баҕаран кэлэҕин, айылҕаҕар тахсыаххын, айылҕаны кытта алтыһыаххын баҕарар буолан хаалаҕын. Өбүгэлэрбит урут олорор кэмнэригэр оттон сүөһүнү батыһан, мэччирэҥи батыһан, кыстыыр оту батыһан дьиэлэрин-уоттарын уларыта сылдьаллар этэ. Мин быйыл кыстык дьиэбин тоҥордум. Тоҥорон бу билэтэргэ дылы үөнүн-көйүүрүн ол-бу араас дьаҥ игин ол-бу санаа-оноо олорон хаалбыт буоллаҕына ол ыраастаннын, ирэ-тоҥо түстүн диэммин оннук санааттан бу сүбэлэһэн бараммыт дьиэ кэргэн оннук былааннанан тоҥордубут. Ону холобура урут өбүгэлэрбитин ылан көрдөххө эмиэ сирдэрин уларытар буоланнар Бу сайын кэлэн олорор сирдэрэ кыһын тоҥон, сайыҥҥы өттүгэр, сылаас өттүгэр онно улахан үөн-көйүүр үөскээбэккэ ыраастык олорор буолуохтаахтар дии саныыбын. Тоҕо инньэ диэн этэбиний диэн. Мин куруук өйбүттэн таххыбат биир маннык билэр киһим кэпсээбитэ. Алтуонуттан таххыбыт билэр киһим ийэтигэр тиийэн баран «Хайа ийээ, бу туох айылаах кирдээхтик олороҕун?» диэбитигэр ийэтэ хайдах эрэ иэдэс биэрэн «Иһэ да ырааскыт баара биллибэт» диэн эппити диир этэ. Ону буоллаҕына мин хайда эрэ кырдьык бу айылҕатынан сылдьар киһи ол ийэтэ сүүһүттэн таххан баран барбыта бу орто дойдуттан. Чэгиэн чөл сылдьан, өйө-санаата да мин билэрбинэн үчүгэйдик алтыспатаҕым, чугастык билбэтэҕим буолан баран инньэ диэн истэр этим. Онно тоҕо инньэ диэн этэбиний диэ, тоҕо итини өйдөөн кэлэбиний? Тоҕо диэтэххэ, бу дьонуҥ буоллаҕына сүрдээх ыраастык олороллор. Ол тас өттүнэн баҕар кырдьык наһаа ыраас катер буолбатаҕа буолуо, Кытай ырыынагыттан сибилигин ылыллан кэлбит скатер буолбатаҕа буолуо кинилэр киэнэ бэрт уһуннук турбут буолуо. Игин чэ муосталара игин судургу соҕус кырааскалаах игин буолуо. Ол гынан баран манна үөн-көйүүр аҕыйах этэ. Ис үөн-көйүүр. Ити тугу этэбиний? Паразиттары этэбин, бактериялары этэбин. Урукку өттүгэр биллэринэн бу Новосибирскайтан игин бэттэх наһаа Урал хайаларыттан буолбатах, арый бэтэрээ соҕус Сибиир сиригэр олох аҕыйах көрүҥ бактерия баар эбит. Бактерия уонна паразит. Ол иһин аллергия игин диэн төрүт суох эбит. Ити аллергиябыт игиммит үөскүүрэ барыта ити үөнтэн-көйүүртэн. Билэр-көрөр дьон этэллэринэн, бу Кытай табаара кэлиэҕиттэн аллергия наһаа элбээтэ дииллэр уонна дьиэҕэ-уокка ыты, куосканы, ордук куосканы тутар буолуохтарыттан эмиэ бу аллергия алыс элбээтэ дииллэр. Тоҕо диэтэххэ куосканы эн төһө да сууй, эн биир түүтүн быыһыгар кини иигэр-һааҕар төһө даҕаны ыраастык, чэнчистик ол сыта-сымара суох буолбутун иһин Син биир иннэ сүрдээх элбэх үөн-көйүүр, ордук куоскаҕа диэн этэллэр. Ыкка эмиэ. Аны холобура дьиэҕэ киирдэххэ сорох дьон ыттара дьыбааҥҥа сытар буолар уонна бэйэлэрэ таас дьиэҕэ олорор буолаллар. Киһи бу үүтээҥҥэ, мас дьиэҕэ олорон баран куорат дьиэтигэр игин киирдэххэ да киирбэтэҕим ыраатта биллэн турар, ол гынан эрэйи саныыбын. Олох алгына суох буолуохтаах. Манна мин тыыныынан дьарыктанабын. Вим Хоф диэн киһи дьоҥҥо тиэрдибит ньымата баар, кини бэйэтин ньымата буолбатах, ити урукку манаахтар былыр-былыргаттан туттар ньымалара 30 төгүл тыынан бараҥҥын салгыны күүскэ аҕарыйан, туох баар бу искинэн, түөскүнэн, агдакаҕынан барытынан тыынан төһө кыалларынан толороҥҥун Диэтинник курдук отутта тыынаҕын, онтон отутус тыыныгар тиийэн бараҥҥын диэн ити курдук ыытан бараҥҥын салгына суох дьэ тыыҥҥын тутаҕын. Онно киһи салгыҥҥа сылдьыбыт күнүгэр холкутук, уйулҕаҕын хамсаппакка иҥнээбэккэ бу дьиэ иһинээҕи таһынааҕы үлэлэр үлэлээн Уонна ордук сүөһүнү, сылгыны кытта алтыһан, хайдах эрэ айылҕаны кытта алтыһан. Биһи холобура сылгыбыт даҕаны, сүөһүбүт даҕаны бу айылҕаны кытта ситимнээччи буолаллар. Ордук сылгы. Сылгы олоҕо бэйэтэ бу көҥүл сылдьар буолан, айылҕа оҕото кини Дьөһөгөй, Дьөһөгөй айыылаахпыт дэһэбит. Инньэ гынан буоллаҕына кини айылҕаны кытта сылдьан алтыһар буолан бу ситимниир кини аныгылыы эттэххэ звено диэххэ буолан хаалар. Ол иһин дьэ холобура үчүгэйдик сылдьыбыт күҥҥэр инник гынан баран эҕэрийэн Ити интернеккэ баар ити Вим Хоф тыыныыта. Вим Хоф диэн ылан суруйдаххытына, онно тренажер диэн таххан кэлиэҕэ. Оччоҕуна буоллаҕына бэйэтэ хамаандалаан көрдөрөр. Онно чэ балтараа мүнүүтэҕэ тиийэ тутуу баар, үс мүнүүтэҕэ тиийэ тутуу баар, биэс мүнүүтэҕэ тиийэ тутуу баар. Аны үчүгэйдик сылдьыбыт күҥҥэ киһи үс мүнүүтэҕэ тиийэ холкутук тутар. Ити мин бэйэбинэн этэбин. Онтон бу дьиэҕэ олорон хаалбыт күҥҥэр Ити кэнники оччо оннук буолбат, наһаа ыбыла аһаабыт игин күҥҥэр бэйэбин үөрэтэн көрөбүн, чинчийэн көрөбүн. Онно тыыныҥ олох кылгаан хаалар. Ол аата салгын кутуҥ мөлтүүр, тыыныҥ кылгыыр, көхсүҥ кыарыыр, өрөһөҥ күүрэн хаалар. Ол иһин салгыҥҥа сылдьан дьэ бу киһи ыраас салгыны тыынара, бу ыраас эйгэҕэ олороро Үрдээх улахан суолталаах. Биһи өбүгэлэрбит оттон бэйэҕит билэҕит, дьиэлэрэ тымныы буоллаҕа, былыргы дьон киэнэ, көмүлүөк оһоҕунан олорор дьон киэнэ, онтон буоллаҕына ити биэһинэс, алта сылларга нуучча оһоҕун иҥин туттан киирэн барбыттарыгар хайаан даҕаны нэдиэлэ биирдэ таҥастарын таһаараннар тымныыга халгылаталлар этэ. Аастаах өттүлэр өйдүүргүт буолуо, хайаан даҕаны салгылатан, тэбээн, туох баар көбүөрү игинти көбүөргэ иҥэ туох да абытайдаах элбэх үөн-көйүүр мустан билигин тас дойдуну кытта алтыһыыбыт алыс элбэх, тас дойду аһын аһыырбыт элбэх. Ол иһин ити урут холобура ол Новосибирскайтан бэттэх сүрдээх аҕыйах көрүҥ паразит баар эбит буоллаҕына, билигин онтукпут олус элбээн, ити паразиттарбыт буоллаҕына онкология ыарыытыгар, Араас куһаҕан ыарыыларга, искэннэргэ, чэ ол-бу чэ куһаҕаҥҥа тиэрдэллэр диэххэ быһаччытын. Ити куттаан этии буолбатах, көрүнэ сылдьыахха диэн. Биһи тымныыбыт баар, хаама улахан баайбыт. Ол тымныыга билигин дьэ оҕолор бүгэн хаалаллар. Таһырдьа лакайан таххыбаттар, быыкаатык тымныы салгын эҕэрийдилэр да күөмэйдэрэ ыалдьан киирэн барар. Аны детсадка ыыттахха оҕолор детсад диэн олох били төһө даҕаны обработкалыы сатаабыттарын иһин син биир инфекция бөҕөтө буолар. Үгүс ыал оҕолорун детсадка ыыттылар даҕаны оҕолоро ыалдьан кэлэр. Тоҕо диэтэххэ бу закалка суох. Ол аата сүрдээх кэбирээн хааллыбыт диэн. Кэнники бу биһи ыал кыра оҕолорбут оскуола үөрэнэр кэмнэригэр хайаан даҕаны таххаммыт күөлгэ хаамар этибит. Ол онно хаамтардыбыт даҕаны оҕолорбут ыалдьыбат буолан хаалаллар. Аҕыйаҕа ону, наһаа элбэҕи буолбатах, дьэ 300 километры баран хааман кэллэххэ муҥутаан оҕолорго ол сөп буолар этэ кыра эрдэхтэринэ. Тымныы салгыҥҥа үчүгэйдик дьэ таҥыннаран баран 4 градус буоллун, 5 градус буоллун, төһөнөн тымныы даҕаны оччонон эмтээх диэн өйдөбүл баар. Ону билиҥҥи сыыһа өйдөбүл баар, тоҥуо, оҕо тоҥуо, оҕо сыыстарыа. Ити биллэ турар, наар теплица үүнээйитин курдук кылааска иитиллибит оҕо буоллаҕына ыалдьара биллэр буоллаҕа дии. Ол иһин сыыйа-баайа инник үөрэтэн, сыыйа-баайа Бу тымныы салгыны эҕэрийэн күөмэйэ гына ыалдьыбат гына оннук көрөн-истэн бэйэбитин эмиэ оннук ырытыннарыахтаахпыт. Бу маннык киһи тыаҕа олорон баран бэл диэтэр дэриэбинэҕэ киирдэххэ уонна хаара ып-ыраас, киһи төһө баҕарар таххан хаарынан да уһуунуон сөп, хаар уутун уулаан да иһиэххэ сөп, туттуохха сөп, иһиэххэ буолбатах муус уутун иһэбит. Оттон дэриэбинэҕэ киирдэххэ хаар уутун киһи кыайан туһаммат. Тоҕо диэтэххэ массыына элбэҕэ эбээт, ото куоракка мин биирдэ эмэтэ дьиэм таһыгар таххаммын хаарга сыттахпына хаар барыта бензин сыта буолааччы. Биһи билигин бу киэҥ бэйэлээх дойдуга олорор буоламмыт төһө баҕарар көҥүл Маннык ордук кыһыҥҥы өттүгэр айылҕаны кытта алтыһар кыахтаахпыт. Ол бэйэҕэ туһалаах буоллун диэн. Бу бэйэ этин-сиинин, бэйэ туругун бөҕөргөтүнээри. Билигин аан дойду үрдүнэн аты биллэн туран киһи үөрэнэр. Араас ол бактериялары, араас паразиттары уйа үөрэнэр, организмын иһин охсуһар, ол гынан баран ол охсуһарыгар кини бүөлэнэн хаалар. Оччоҕуна киһи чувствота хабыллан хаалар. Ол аата сыттыыр, сыттыыр дьоҕура, Бу араас тымныыны, итиини этинэн-сиининэн билэр дьоҕура, тыаһы-ууһу истэр дьоҕура игин барыта бүөлэнэн сабыллан хаалар. Оттон өбүгэлэрбит этэллэринэн көрбүөччү харахтаах, ичээн эттээх, көхсүттэн көнтөстөөх, арҕаһыттан таһииннаах айыы-хаан аймаҕа этибит буоллаҕа дии. Көрбүөччү диэн буоллаҕына, ол аата хайаан да бу үһүс хараҕынан көрөр диэн буолбатах. Көрбүөччү диэн сверхчувствительный диэн өйдүөххэ сөп. Аты көннөрү да чувствительный диэн өйдүөххэ сөп. Көр диэн тылбыт иннэ биһиэхэ чувство диэҥҥэ туттуллар. Олорон көр, сытан көр, сыттаан көр, таххан иһиллээн көр. Ити курдук барытын көр диэннэ. Хатаан көрөр киһи Харахпытынан эрэ көрөр буолбатахпыт биһиги. Биһи туох баарбытынан барытынан көрөбүт, дьиҥинэн. Ол аата көрбүөччү харахтаах буоллахпытына олоҕу толору олоробут диэн. Ону кэнники бириэмэҕэ ити көрбүөччү диэн ол үһүс хараҕынан тугу эрэ оҥорон көрөр дуу, дьиҥнээхтик көрөр дуу дьону көрбүөччү диэн этэбит, онтукпут буоллаҕына дьиҥинэн соччо сөбө суох мин саныахпар. Дьиҥинэн киһи барыта көрбүөччү буолуохтаах, ол аата аһаҕас саҥнаах, айылҕаны билэр, аһаҕас туруктаах, ол оннук бэйэтэ ис-иһиттэн айылҕаны кытта алтыһар. Аны тымныыга аты дьиэҕэ бүгэн хаалбыт киһи, тымныыга дьиэҕэ олорон хаалбыт киһи, биллэн турар, өй хаата буолан хаалар. Аны өйүҥ буоллаҕына кини программаланар, ол иһин була программаламмытын наар онтуотун тутуһа сатыыр. Арааһынай рефлекстэр игин үөскээн хаалаллар. Ону холобура ити куорат дьонун игин көрдөххө программалара наар биир. Ордук хасса да туран үлэҕэ барыы, сүүрүү-көтүү, ыксал-тиэтэл, киэһэ кэлэн баран ватсапка олоруу. Ити сирэй-харах анньан буолбатах. Эбэтэр чэ бэккэ гыннаҕына ол көлөһүн сытта айаннаах эрэһиинэ сыттаах залга тиийэн дьарыктаныы диэн. Мин холобура эдэр сылдьаммын ол кыратык туста сылдьыбытым онно эрэ залга дьарыктанар этим уонна кэнники наар айылҕаҕа тоҕо диэтэххэ киһи кыайан киирэн ол зал ытыгар-сымарыгар киһи кыайан киирэн туругун көммөт, төттөрүтүн ыараан хаалар. Эрэһиинэ сыта интиэн барыта арааһынай сыт кэлэр буолла даҕаны сыт, сыт диэн баар буолла даҕаны ол аата быкаайык микроэлеменнэр көтө сылдьаллар. Олор киирэннэрэн тыҥаҕын бүөлээн биһэллэр. Ол бүөлээһиннэрэ холобура киһини дьэ үрдээхтик сабар. Инньэ гынан бэйэ туһугар кириитикэлээн, сиилээн, игиннээн оннук куһаҕан, маннык куһаҕан диэн буолбакка, көҥүл баара бэйэбитигэр. Көҥүл сылдьар. Билигин холобура үлэлээн-хамсаан ааспыкка эмиэ этэн турабын, пенсияҕа таххыбыт игин дьон Бу таххан тыа сиригэр олохсуйан сүөһү көрөн, от оттоон, айыҥҥа от оттооһун диэн ордук илиинэн оттооһун бу дьол буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ ароматерапия диэн онно баар. Быһабыс саҥа охсуллубут дьэ отуҥ сыта кыһын Оту кытта эмиэ алтыһар киһи ону билэр. Сылгыга от тархатар киһи эбэтэр ыксаан тиэтэйэн буолбата, билиҥҥи сылгыһыттар үксүлэрэ массыынанан кэлэн бараннар бэрт түргэн үлүгэрдик бачыыҥканан кэлэннэр отторун тарда охсон бараннар, ыһа охсон бараннар дьэ ибигирии-ибигирии массыынаҕа киирэн бараннар төннөн таҥкынатыы буолар. Оннук буолбакка наҕылыччы бэйэ туһугар диэн. Киһи ол айаҕын ииттинээри сүөһү сылгы көрөр диэн буолбата дьиҥинэ. Хамсана сылдьаары. Сүөһүлээх астаах дьону ылаҥҥа көрүн эрэ сааһырбыт дьону быдан үчүгэй туруктаахтар. Онтон дьэ ханна эрэ куоракка бу тыаҕа олорон-олорон эдэр сылдьан сүөһүлэнэн астанан баран билигин куоракка киирэннэр охранаҕа олорор дьону көрүҥ эрэ. Быыкаайыга баран баран аҕылаһа сылдьаллар. Ити эмиэ сирэй-харах анньыы буолбатах. Өйдөөн көрүн диэн, киһи бэйэтин көрүннүн диэн. Билигин барыта куруук этэбин, барыта бэйэбит илиибитигэр баар. Барытын бэйэбит көрүөхтээхпит, истиэхтээхпит. Онно дьарык элбэх, кыһыҥҥы дьарык диэн наһаа элбэх. Мин Скандинавияҕа, Норвегияҕа, Финляндияҕа элбэхтэ сылдьыбытым. Биллэн турар, кыһыннара быдан сылаас биһигиннээҕэр. Ол гынан баран ити ордук финнэр кыһыҥҥы спорт көрүҥнэрин, кыһыҥҥы дьарыктары наһаа өрө тутар дьон. Биирдэ хайыһардыы барбытым. Ол тиийбит түспүт ыалбыттан хайыһар уларсан бараммын. Онтуом дьонум хайыһар маастыыр игин диэни билбэт дьон эбит, хайыһарын төттөрү бара сылдьар. Мин джинсылаахпын, игиннээхпин да таҥас игин бэлэмнэнэн тиийбэтэҕим. Кулгаахтаах бэргэһэ уларыстылар, ону кэттим. Улахан баа кууркалаахпын, онтукпу кэтэн бараммын дьэ ол улахан диэн улаата били спортивнай таҥас курдук буотах буоллаҕа ити. Онтукпу кэтэн бараммын дьэ ол трассанан баран иһэбин. Финляндия куораттарын таһын аайы биэһинньи километрдээх трассалар бааллар. Ону күн аайы массыыналар оҥороллор. Кэлэннэр күн аайы кэлэннэр бурдук суол тэлэн бараллар, хаҥаттан уураллар суолу. Олох эрдэттэн хаар куталлар. Былырыыҥҥы хаардарын хаһаанан кэбиһэллэр хас эмэ туоннаны. Уонна дьон туктарын эрдэ тэлгээн бараннар, кырата тоҥордо даҕаны тэлгээн бараннар хаар түһэрин кэтэспэккэ уонна дьэ искусственнай хаар оҥорон иҥиннээн дьону били көҕүлүү сатыыллар. Финнэр бэйэбит билэрбит курдук арыгыга кэбирэх дьон. Ону үгүс элбэх киһи билэр. Инньэ гынан ити хамсатан-имсэтэн айылҕаҕа чугаһата сатыыллар. Онно дьэ ол трассанан баран истэхпинэ кэлэннэр миин мас курдук хитэн ааһаллар. Туох да көрдөхпүнэ олох эдэр кыргыттар, эдэр уолаттар. Ону дьиибэргииллэр быһыылаах, туох дьиибэ киһитэ сылдьарый диэннэр. Ааһан иһэннэр хайыһан көрөллөр, миигин бурдук гынаннар. Ону хайыспыттар оҕонньоттор эмээххиттэр мин били үлэ кэмигэр сырыттаҕым дии. Онно ол хаастаах дьон сылдьаллар эбит. Дьэ кырата сэттэ уонна айан дьон быһыылаах мин көрдөхпүнэ. Арый кэпсээн омунугар оҕустаран эттэххэ, алта уонна сэттэ уонна айан дьон буолуо кырдьыгын эттэххэ. Вот. Уонна сөтүөлүүллэр кыһыннары. Ол сөтүөлээн баранна кып-кыһыл эттээх ииннээх дьоннор наһаа улахан хаҥалаахтар. Хайда эрэ маны көрдөххө киһи бу дьиҥнээх хотугу дьон сылдьаллар диэх курдук. Бүгэн хаалбыт дьон буолбатах. Манна хайда эрэ эттэрэ-иһииннэрэ олох доруобуйанан тыына сылдьар курдук. Бүтүннүү. Манна хайда эрэ киһи көрөн астынар. Итини биһи куһаҕаммыт диэн буолбатах, аны күрэстэһэ сатаамыаххайын. Хаха мындыр, үрдээх мындыр. Инньэ гынан быллааны кини көрбүтүн ылынан иһэр. Ити скандинавскай хаамыы диэн оттон аҕалбыттара дии. Манна уолаттар, кыргыттар. Ол аҕаланнар билин үрдээх элбэх киһи хаамар. Ити үрдээх үчүгэй. Онон эрэ муҥурданан хаалбакка, бу бэйэбит төрүт дьарыкпытын умнубакка, сүөһү, сылгы көрөн, сирбитин, дойдубутун иччилээн, Туһалааҕы хайаан да сүөһү көрөр буоллун да барыһа кэрэтии диэн буолбатаҕа. Хаамай дьиҥнээх барыһыҥ диэн бу бэйэҥ доруобуйаҥ буоллаҕа дии. Ол буолбатах да. Хайаан даҕаны уон сүөһүлэниэхтээхпин диэн буолбатах. Хайаан даҕаны ыйга баччаны оҥорон таһаарыахтаахпын диэн буолбатах. Сүөһүҥ билиҥҥи үйэҕэ холобура үп-харчы кэм ас-үөл уруккуга холоотоххо олох быдан атын кэмҥэ олордохпут. Ол иһин бу айылҕаны кытта ситимниир ситим буолуохтаах, киһини хамсатар дьарыга буолуохтаах. Онон бу аҥардас туугар эрэ диэн охтубакка, баайыгар-дуолугар эрэ диэн охтубакка, киһи дьарыктаах буоларын туһугар. Тоҕо диэтэххэ, сыттахха киһи сытан хаалар. Хайа баҕарар кыыл-сүөл, киһи этэһиинэ иһин биир кыыл-сүөл курдук буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына наһаа түргэнник сүрэ суох буолар киһи. Тыаттан олох өрө тилигирии сылдьар дьон куоракка көһөн киирэллэр ээ. Уонна этэппитим курдук олорор үлэҕэ үлэлээн киирэн бардахтарына сотору буолан баран истэнэн, уойан, хаахырданан, били хаахыр наһаа элбээтэ, хамсаммат буолан. тыыммат буолан, астыныы дуоһуйуу суох буолан, айылҕаттан астыныы суох буолан. Бу общество эйгэтигэр киһи ситиспит ситиһиилэрэ диэн өйгө эрэ үөрүүнү биэрэр, өйүҥ эрэ үөрэр онтон. Сүрэҕиҥ онтон үөрбэт улаханнык. Биир мөлүйүөн харчыны өлөрдөххүнэ сүрэҕиҥ онтон үөрүө суоҕа, өйүҥ үөрүө. Өй үөрэр уонна дьэ эмиэ кыһалҕа оҥостор. Аны мантыкпа хайдах гынан элбэтэбин дуу, хайдах гынан өссө туһаҕа таһаарабын дуу диэбит курдук. Ити наар барыта куһаҕан эрэ өттө диэн буолбатах. Обществоҕа эмиэ ситиһиилээх буолуохтаахпыт. Хайа баҕарар өттүгэр киһи ол гынан баран тэҥнээн тутуу диэн баар буолуохтаах. Онно бэйэбитин көрүнэ үөрэниэхтээхпит куруук. Тоҕо диэтэххэ көрүнэ үөрэммэтэхпитинэ иһин биир билигин ыланнар тэпсэн биһэллэр. Көмүскэнэ үөрэниэхтээхпит. Ол туһунан дьэ кэнники эмиэ сыыйа-баайа кэпсэтиэхпит. Этэҥҥэ буолуҥ. Ыйытыылардаах буоллаххытына ыйытыҥ. Уонна Саҥа дьыл иннинэ эмиэ эһи ыйытыыларгытынан биэрии таһаарыам. Онно бэйэҕэ сыһыаннаах, бу ис турукка сыһыаннаах ыйытыылары биэрэргит эбитэ буоллар диэммин баҕа санаалаахпын. Дьэ көрсүөххэ диэри.